Ablade abii, mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba nɛ ni mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong kɛ Joshua Tari Adom ni ba ogbɛ nɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Wɔmiiba ogbɛ nɔ kɛjɛ Nungua biɛ ni hiɛnanɔmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi ebakpe shi yɛ the Second Gadangme Council of Asafoiatsɛ kɛ Asafoianyɛmɛi Conference lɛ, ni nɔ ko srɔto ko baaya nɔ yɛ biɛ. Obi, ŋmɛnɛ mɛni baaya nɔ? Ei, ŋmɛnɛ jeee shwɛmɔ bibioo yɛ, ni amɛje amɛnifeemɔ aloo kpee gbi nɛɛ fɛɛ shishi lɛ, wɔkɛ amɛ. Be mli ni amɛbaho yuu kɛtee Nungua, wɔye odase. Agbɛnɛ gbi ni ji enyɔ nɔ ni no mli amɛje conference lɛ shishi diɛŋtsɛ, ni no ji akɛ shi regional minister ba, wɔbɛ eko, kɛ no ji akɛ onukpa onukpai srɔtoi ni ba. Bɛ ŋmɛnɛ feɔ gbii etɛ nɔ, ni gbii etɛ nɛɛ wɔna akɛ hiɛnanɔmɛi ba. Bɛ Director of Operations at the Presidency, Akufo-Addo nitsulɔ onukpa ekome, efee Ganyo fɔmɔbi, maŋ fɛɛ le lɛ, Lord Commey. Wɔtsɛ nɛɛ tsu nii eshɛ eya afɔle kɛha maŋ nɛɛ, titri lɛ kɛha NPP party lɛ, eba, ni no ji akɛ shi ekɛ wɔnyɛmimɛi onukpai lɛ abagba sane. Kɛ otee Gbese he ni ejɛ, eya maŋ ŋwɛi shoo kɛha shia ni no mli lɛ eda yɛ. Hewɔ mɔ nɛkɛ ekɛ Ga shwɛɛɛ kwraa. Mɛni ji ogbɛkpamɔ? Migbɛkpamɔ ji akɛ ebaawo asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi aŋaa ni ebaaha ni amɛgbɛi eshɛ shɔŋŋ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Mitsɛ, bɔ ni eyi shi yɛ tsɔne mli ni ebɔ jogbaŋŋ, ona akɛ shi ŋmɛnɛ lɛ eje gbɛ eba. Hewɔ nyɛhaa wɔboa lɛ toi kɛ wɔnyɛmimɛi onukpai lɛ, mina akɛ ona bɔ ni amɛtara shi, amɛmɛ kɛkɛ ni wɔtsɛ Lord Commey kɛ amɛ abagba sane. Hewɔ nyɛhaa wɔboa toi, kɛ wɔgbe naa wɔkɛ nibii krokomɛi baatsa nɔ. Yoo, nyɛhaa ni wɔya ko. Kɛtsɔ hiɛ miishi nyɛ kɔŋ, mikɛ ŋamɔ ni jɛ wɔtsɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɛ shia wulu nɛɛ, mikɛha nyɛ fɛɛ. Nɔ ni hewɔ ni mabi klɛŋklɛŋ, nɔ ni hewɔ ni wɔ asafo sabla po ni taflatsɛ gbɔ awiemɔ mli wɔwieɔ yɛ, eshishitsɔɔmɔ ji akɛ wɔwiemɔ hu po miitã agbɛnɛ. Hello. Mikɛɛ tsɛmɛi, wɔwiemɔ miitã agbɛnɛ. Mile akɛ eko eshishijee bɔ ni wɔpaleɔ wɔsabla, no ha ni agbɛnɛ elaaje wiemɔ jio. Mile. Kɛ ale nɔ ni nɔ ko yɛ efeemɔ, esa ni kulɛ wɔfee hu. Ejaakɛ kɛ akɛɛ abua bi esu, aloo jata bi esu, wɔbɛ yɛ Ga wiemɔ mli. Ni wɔtee wɔ diɛŋtsɛ Gamɛi wɔmiicomplain. Ni jeee ni wɔmiicomplain hu shi lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ wɔkɛɛ ablekuma bakumɔ wɔ. Ŋmɛnɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ efee mɛni? Wɔwiemɔ hu tete po elaaje. Ni esa akɛ wɔfeɔ nɔ ko yɛ. Ni wɔnu ewiemɔ ni daa be fɛɛ be miitao gbɛhiɛdɔmɔ nɛkɛ ni mabi nakai sane lɛ. Ni misumɔɔ ni mabi yɛ maŋ jaa nɔ. Kɛ hetoo bɛ, esa ni ata hetoo aha wɔ. Because onyɛŋ okɛɛ mi akɛ misumɔɔ ni owie wiemɔ. Shi mi diɛŋtsɛ, miwiemɔ diɛŋtsɛ, wɔkusumfeemɔ kɛ wɔ asafoboo, wɔmpaiyeli fɛɛ, titri yɛ wiemɔ kroko mli. Ni kɛ wɔwɔjiatsɛmɛi yi shi po, amɛwieee wɔ Ga. Hello. Ona nɔ ni wɔwiemɔ elaaje. Anɔkwale. Wɔwiemɔ tɛ nɔ ni wɔkɔ, ni nɛgbɛ wɔkɔ kɛjɛ. Wɔ diɛŋtsɛ wiemɔ bɛ wɔdaaŋ. Ni nɔ ni yɔɔ miwie kɛ mfi hii, aloo nɔ ni nyɛkɔ nyɛfɔ nyɛhiɛ yɛ nɛkɛ kpee nɛɛ mli. And it's a very serious matter. Consolidate. Consolidate means strengthen. Amɔ, ni amɔ, ni amɔ, ni amɔ, ni afã, ni akɛtsa yaa. Aloo? Nakai ni. Aha. No ji consolidation. Nyɛ wolo lɛ, ekɛɛ consolidating. Ni wɔnaa bo, naa bo, naa bo, naa bo, naa bo. Koni wɔtsa yaa, wɔ consolidate. Yɛ jɛmɛ nɔ, ekɛɛ sustain. Sustain means to strengthen. Wo lɛ hewalɛ. Ni wɔmɔ kɛ mɔ kɛ mɔ kɛ mɔ kɛ consolidate lɛ, kɛkɛ agbɛnɛ awo lɛ hewalɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ kɛ awo lɛ hewalɛ, yɛ jɛmɛ nɔ ekɛɛ promote, consolidate, sustain and push. Tsɔɔ de ko yo makɛɛ. No, jeee fɔyeli nɔ kwraa ni. Jeee meeting ni atsɛ wɔ ni wɔbabo asafo. Kɛ wɔ consolidate, bɛ wɔ consolidate. Ni wɔmɔmɔ wɔhe. Ni wɔtsa yaa. Koni wɔnyɛ wɔmɔ naa ni wɔfi shi. Ni wɔfee ekome, ni wɔmli awa. Ni kɛ wɔmli wa wɔta agbɛnɛ, bɛ wɔmiifa ta agbɛnɛ. Ni wɔkɛtsi GaDangme sɛɛ. Yɛ jatsu lɛ fɛɛ nɛ. Beni wɔtsɛ tsɔ ŋgbɛ, ekɛ nibii pii fata he. Director of Operations. Kɛ mifa president lɛ fa, miwie ko nɔ ni. Abaafee program fɛɛ aha lɛ, eyɛ biɛ eba, ni eyɛ biɛ eba, ni eyɛ biɛ eba. Lɔ program lɛ ka hiɛ. Aloo, kɛ mifa ko ni matsu mɛi kɛya, ni akwɛ akɛ te jɛ yɔɔ tɛŋŋ. Aloo, nakai sane ba loo ekaba. Ekaba. Mɛi dã. Aloo, biɛ jɔko, biɛ hiko. Wɔyaa. No ji asafo lɛ ni naa nɛ, aloo. Nakai. No ji asafo lɛ ni naa, aloo. Nakai. Wɔkɛshwaa. Ona mɛi ni shwaa, mɛi ni shwaa ji majiatsɛmɛi, aloo, bɛ amɛmiiba, aloo, bɛ amɛhiɛ akatayua, bɛ amɛmiifee, aloo, wɔfee eko. Shi kɛ wɔkɛɛ amɛkaya, amɛya. No agbɛnɛ kɛ otao ni abɔ nɔ ko lɛ, agbɛnɛ bo ole nɔ ko baatsɔ agbɛnɛ. Nakai. Ole nɔ ko baatsɔ agbɛnɛ. Nakai. Oh, Nuumo, miikpa fai, kɛ fɛɛ ni Nuumo aba ofa. Nakai, nakai, nakai. Ni kɛ kusum ko yɛ police anɔ jio, obaatsu fo dã. Because afa Nuumo kɛkɛ. Ŋkɛɛ afee mɛni? Afa. Wɔkɛɛ asafonyo ji bo yɛ biɛ. Esa ni ole otsi mɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni baaya nɔ ni baafee sɔlɛ. Bo ee. Ole akɛ bo ni. Shi eko atsɛɔ gbɛi hu po. Aloo. Ɛhɛɛ, ka worry. Atsɛɔ bo an unsung hero. Ni nɔ yɛ nɔtsɛ. Ŋkɛɛ nɔ yɛ mɛni? Nɔtsɛ. Eko fɛɛ kɛkɛ ji akɛ hewalɛ fɛɛ titri ji bo nɔ. Shi ejɛɔ bo nɔ ni osɔlɔ ha. No dani yɛ maŋtsɛ we, aloo yɛ shia wulu lɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baakɛɛ, ee, Naa Asimasi dã ee. Nakai. Aloo. Nakai. No be pɛ, ayɔɔ wɔ ebi. Eko onuko nɔ. Shi etsɔɔ akɛ ole onitsumɔ. Aloo ni male. Ni ole gbɔmɔ ni ji bo. Ni onuɔ hewalɛ. Aloo hegbɛ ni akɛha bo lɛ, onuɔ shi. Ni wɔkɛ kwɛ oti ni ka nyɛhiɛ. Ni wɔ consolidate. Ni wɔ sustain. Ni wɔ promote. Bɛ Ga fɛɛ, aloo. Ni akɛni kɛ wɔfa ko lɛ, Ga efa ko hewɔ, Ga nɔyaa kɛ Ga shigbeemɔ hu lɛ, bɛ wɔ ni. Lɔ miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ fai nɔ ko afee nyɛ. Ŋkɛɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ miitao etsɛ naa. Ejaakɛ atsɛɔ mi kome. Mijɛ Sakumɔ tsɛ shi, mijɛ Gbese, Palava House, mɔ wɔjɔɔ. Shi Gamɛi ji wɔ. Ejaakɛ wɔwiemɔ tsii, ni wɔwiemɔ tamɔ jɛmɔ. Tsɔɔ do hewɔ makpɛ. Courage, bravery. Shi kɛ wɔbɛ mli hu lɛ. Nakai gbɔmɔ ji mi. Dani mibafee nɔ ko ni atsɛɔ lɛ NPP. Nɔ ko ko ni atsɛɔ lɛ NPP. Ni ekwɛ bo owo NDC otere, ona. Enɛ hewɔ, kɛ miifee Ga, kɛ mi akaye NPP sane. No kɛ miye NDC sane. Ejaakɛ miba mina fɛɛ. Ona bɔ ni amɛjwa Ga amɛha wɔ. Ona bɔ ni amɛgbɛ wɔ. Ona bɔ ni amɛja wɔteŋ. GaDangme bii pɛ yɛ Ghana fɛɛ. Ni amɛgbɛ wɔ nakai. Nyɔŋmɔ ana wɔ mɔbɔ, kɛɛmɔ amen. Ejaakɛ lumɔi yaa ni lumɔi baa. Ga fɔmɔbi ni oji lɛ, No jeee o choice. Jeee bo osumɔɔ ni afɔ bo Ga-Dangme. Nakai Nyɔŋmɔ abaa jɛmɛ kɛ bo to. Ni nɔ ko bɛ ni obaanyɛ ofee. No ji klɛŋklɛŋ ni ka ohiɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ mli. Mikɛɛ dani kooloo ko ni atsɛɔ lɛ NPP lɛ baaye. No ni wɔtee shekete ni wɔkpɛlɛ nɛɛ. Ni ehe jɔ eha wɔ nɛɛ. Aloo? Eyɛ zu. No hewɔ, bɛ no ji nɔ ni ebatsɔ kɔmi lɛ ni wɔyeɔ. Ni politicians lɛ de gbɛ fɔ bomb lɛ ni tamɔ Gamɛi pɛ, Ga-Dangme bii pɛ ni ebamɔ. No hewɔ beni taflatsɛ gbɔ lɛ, beni enyɛmi Kojo yɛ NPP, ni Kwabena hu yɛ NDC, ni amɛje gbɛ, amɛje gbɛ lɛ, weku kome lɛ ni aje gbɛ. Akɛ bo yaa biɛ, aloo, koni bo yaa biɛ, aloo, daa be fɛɛ biɛ, koni wɔna ni wɔyɔɔ. Wɔnɔ lɛ, kɛ mɔ mi kɛjɛ mɔ nɛkɛ. We were once a united Ga-Dangme state. Namɛi kɛ paramountcies ba? Kɛjɛ politicians. Aloo? Onu shishi? Akɛjina wɔ, akɛgbɛ wɔ. Kɛ mɔ ko jɛ Nungua, ni mɔ ko jɛ Teshie po ni bɛŋkɛ lɛ, efeɔ tamɔ jeee Gamɛi ji amɛnɔ fɛɛ. Nungua hiɛ. Ga Traditional Council lɛ diɛŋtsɛ emiigbɛ agbɛnɛ. Yoo, Otublohum, kɛtsa nɔ amɛ. Paramount. Paramount. Sempe, Paramount. I mean, what is this? What is this? For goodness sake, what is this? The Ashanti Kingdom remains one united, powerful. The Ga State. Where are you? Where are we? How did it start? The division. Tema. Divisional Council. Nungua. Teshie. La. Osu, Osu, Osu. Jamestown. Aloo, English Alata. English Alata. Aloo. And very soon I hear my own Gbese. As for Gbese, is Gbese. Gbese. So you see, what is this? Wɔbaataa nakai. So we are our own enemies, but it is not our fault because we have allowed politicians to divide us. It didn't start from today. We allowed it. Ni wɔmiifee politics lɛ po fe mɛi ni mɛi ni po ni kɛba. Ni atsɛɔ gbɛi nɛɛ po gbɛi bɛ mli. Atsɛɔ gbɛi nɛɛ, namɔ le bo? Oh, mi po lɛ bɛ ni mɔ dromɔ, ekwɛ mɔ ko le mi oo. Namɔ le bo po? Ni mi nɔ wɔtee shekete nɔ kpɛnɛ nɛɛ. Shɛyi nɛɛ. Ni okɛjwa Ga, ni okɛfite Ga fɛɛ nɛɛ. Ni abua, ni apo, ni ehi, ni abua mɔ. Tsakemɔ jɔɔmɔ, onu. Asafoiatsɛmɛi ee, mikɛɛ nɔ ni nyɛyɛ mli, nyɛna naa ee. Kɛ anɔkwale kome bɛ mli, no miba ni makɛɛ nyɛ. Kɛjɛ nakai wɔta shi ni mla ko ba akɛ oo, land guard mla, aloo? Nakai. Kɛ land guard mla yɛ, wɔ asafobii ji wɔ, jeee land guard ji wɔ. Esa ni wɔnyɛ ni wɔhele shi. Nɛgbɛ wɔjɛ ni gbɛ kɛ wɔbashɛ, ni te ba lɛ tɛŋŋ ni wɔbashɛ he ni wɔshɛ nɛɛ? Wɔbaabi wɔhe sane dani. No hewɔ saji fɛɛ ni kamɔ shi, bei bibii fɛɛ ni kamɔ shi, maŋsɔ bibii fɛɛ ni kamɔ shi lɛ, wɔyɛ influence ko ni wɔnyɛɔ wɔtsakeɔ nibii ahiɛ. Because wɔnyɛɔ wɔkɛɔ nii akɛ nii ŋmɛɛmɔ ee, ŋmɛɛmɔ ee, ŋmɛɛmɔ ee. Onyɛŋ okɛɛ nii akɛ ŋmɛɛ yoo naa. Because nii le akɛ bo ji asafo lɛ. Aloo? Ni nii le akɛ kɛ ji ŋwane, obaajie tokota ko yɛ nii. Mikɛ kwakwa yajie mɔ ko tokota. Shi mikɛɛ. Ejaakɛ nii le akɛ kɛ obo ee, nyɛba ee. No hewɔ lɛ hu ele, ekɛ woo ko baaha bo. Aloo naa? Nakai. Shi sane lɛ naa akɛ tsiimɔ ko yɔɔ he. Sane lɛ naa akɛ bulɛ ko yɔɔ he. Sane lɛ naa akɛ ojwɛŋmɔ ka shi. Sane lɛ naa akɛ ole nii. No hewɔ nii ŋmɛɛmɔ he, wɔtswa ta kɛtsɛ ŋmɛɛmɔ he. Ni enɛ hewɔ, afite be yɛ court. ni afite shika, ni atsɔ mansɔ, ni aflɔ shikpɔŋ kɛha judges, the lawyers he amɛnɔ, the yee. Ni wɔnyɛmimɛi gbɔi nɛɛ hu kɛ amɛna nakai bɛ ŋmɛɛ amɛnaa. Ni wɔkɛtee biɛ ni eha fioo, kɛkɛ tee biɛ ni eha fioo, kɛkɛ kɛ amɛbɛ ji ba kɛ ntsake shikpɔji, bɛ ya biɛ. Nɔ ni mitsɔɔ nɛɛ mikɛɛ kɛ ata shi, hee, ba, no ba, shikpɔŋ lɛ, trala. Ye ko. Maye ko. Ejɔ. Wɔyɛ nitsumɔ, ee, tsɛmɛi. Wɔyɛ nitsumɔ. Ni wɔmiifa. Jeee nyɛ pɛ nyɛfa, mikɛ nyɛ fɛɛ miifa. Wɔsɛɛ ko kɛ ale nɔ. Ni abaatsɛ gbɛi ko ni atsɛɔ lɛ Lord Oblitekum. Ni mɔ ko baabi akɛ ni mɛni nyɛfee kɛ wɔ. Ole akɛ mijwɛŋ ona. Because fortunately for me, kɛ bɔ ni aba ni nakai yaa bɛ miyɛ years babaoo. Ni nɔ ni he ni mita, mita mihe kɛya naa. Be ko baashɛ kɛ. Nyɔŋmɔ nifeemɔ ni kɛɛmɔ amen. Amen. Bo hu fɛɛ ni oyɔɔ kɛ he ni odamɔ bi oya kɛ ni bo hu te nɔ ni ofee. Mɛi etswa ta kɛjɛ kɛshɛ hiɛmɛiji pii etee. Kɛɛmɔ mi he ko ni yɛ Ga-Dangme ni amli ni mansɔ kɛ tsɔɔ kɛ bei bɛ jɛi. Ni obaabi akɛ Gamɛi, namɛi kpɛ wɔ yɛ nakai. Wɔmiitsake kɛjɛ ŋmɛnɛ, kɛɛmɔ amen. Kɛ wɔ resolve yɛ nɛkɛ theme nɛɛ, ni lɛɛlɛŋ wɔye anɔkwale akɛ wɔshitamɔ nɛɛ, enɛ ni kɛ wɔ ba biɛ. Ni no ji nɔ ni wɔmiiba ni wɔbasusu yɛ. Mikɛɛ be ni wɔmiiconsolidate yɛ, wɔmiisustain, koni wɔ push agenda. Ja nɛkɛ nibii enyɔ nɛɛ, nibii enyɔ nɛɛ titri, consolidate, sustain. And when you do these things, it's easy for you to promote. In fact, jeee nɔ fɛɛ nɔ pɛ ni a-promote. Because nɔ fɛɛ nɔ ni ji nii kpakpa, ni yɛ diɛŋtsɛ egbala sɛɛ. Wɔkɛ wɔ influence ni wɔyɔɔ, wɔkɛmiibear on the leadership. Yɛ nɛkɛ wɔshia mli, kɛ wɔkutsei amli, kɛ he ni wɔyeɔ lumɔ yɛ. Ni miikɛɛ bo, bo diɛŋtsɛ bo obaana miishɛɛ. Gamɛi, we are very proud people. Wɔbɛ mɔ ko hu mɔ nɛ. Shi wɔba onu, onu. Wɔdaa mli yɛ mɔ ni yɔɔ, no nɔŋŋ mli wɔlɛmɔ. Ni kɛ wɔmɔ mli ni wɔjɛ nɛkɛ, tamɔ mɔ ko ni wɔyakpe. Gamɛi mumɔ ji no. But we are proud of it. Because that is what makes us a people. That is what is unique about us. Ni lolo lolo kɛbashi bianɛ, even in spite of bɔ ni agbe wɔ kɛ bɔ ni afee po diɛŋtsɛ, wɔshiɔ shi ni wɔkɛɔ akɛ Gamɛi ji wɔ. Wɔbaajie wɔ party, party saji yɛ mli. Because no ji titri, no hu etsɔɔ akɛ wɔkpa party lɛ feemɔ. Shi kɛ wɔmiifee party wɔbɛ wɔmiifee ni wɔna nɔ ko kɛjɛ sɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ ni ofee party ko lɛ, feemɔ kɛ mlijɔlɛ. Ni okɛ ohiŋmɛi ayawo mli akɛ nɔ ni mifeɔ nɛɛ, wɔsɛɛ ko miitao ni kɛ atsɛ gbɛi, mi hu atsɛ migbɛi, ni mana gbɛnaa ko ni mikɛwa Ga. Kaanyiɛ sɛɛ kɛkɛ. Ni sɛɛnamɔ bɛ he. Kɛ wɔfee lɛ nakai lɛ, wɔbaamɔmɔ wɔhe. Ni kɛ wɔmɔmɔ wɔhe lɛ, wɔbaatsa yaa. Ni kɛ wɔtsa yaa, hewalɛ baaba mli. Ni kɛ hewalɛ ba mli lɛ, wɔkɛbaatsi agenda. Yehowa ajɔɔ wɔ fɛɛ. Amen. Aba. Yoo, bɛ shwa nɔ wɔfo wɔhe wɔba, mikɛɛ speech aloo wiemɔ ni wɔtsɛ Lord Kɔmi kɛha, no ji mita sɛi mli fɛɛ, no ji akɛ nyɛ shi mata, okɛ mite shi, okɛ mita shi, okɛ miya ŋkɔ nɔ, okɛ mina bɔ ni mifeɔ eha. Rosie, te ona wɔtsɛ Lord Kɔmi speech lɛ atɛ? Etee nɔ jogbaŋŋ ni anɔkwale mli lɛ, eta mitsui he, ni mile akɛ eta wɔ asafoianyɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi atsui he. Ni ewie nɔ ko kome ni eŋɔɔ minaa waa, ekɛɛ akɛ shi ni eta yɛ ni eta nɛɛ, kɛji be ni ayaa ni nakai baa lɛ, ni mɛni ni kɛ ebɛ jɛmɛ, Ga-Dangme bii baakwɛ ni amɛwie akɛ mɛni ni ebafee pɔtɛɛ, ani mɛni ebafee ni eta yɛ ni eta, mɛni ebafee eha Ga-Dangme bii. Nɛkɛ nɔ nɛɛ, mi diɛŋtsɛ efee yɛ ya, ni tsɔɔ mi akɛ wɔtsɛ ni eta jɛmɛ esusu enɛ. No kɛ onukpa fɔŋ onukpa ta he ko ni esusu enɛ, po obaata shi jogbaŋŋ, ejaakɛ ole akɛ kwɛ, ebi nta kɛ mikɛ wa miwebii lɛ, aloo kɛ mifee nɔ ni sa ni mishi jɛmɛ, abaatsɔ yisɛɛ. Akɛ wɔ bo, afi babaoo kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, gbɛnaa ni ona nɛɛ fɛɛ kwraa, mɛni okɛtsu kɛwa Ga, kɛ ojwɛŋ nɛkɛ pɛ, jeee mɔ ko baakɛɛ wɔ akɛ ta shi jogbaŋŋ. Ni wɔtsɛ kɛɛ, kɛ ana lɛ ni eya ni ebaakajwɛŋ akɛ eta he ni eta efolo. Esusuɔ Ga he. Esusuɔ Ga he. Ni sɛɛ ewie nɔ ko kɛtsa nɔ, ekɛɛ akɛ shi daa gbi lɛ wɔmiiwie akɛ wɔwiemɔ laaje, wɔwiemɔ laaje. Shi blɔfo baakɛɛ sometimes lɛ wɔnɔ ni wɔfeɔ ni ekolɛ wiemɔ elaaje, ejaakɛ kɛ owie owiemɔ, te fite mɔ ko hu baawie owiemɔ. Hewɔ ewie akɛ wɔ asafoiatsɛmɛi kɛ amɛpai amɛsabla, amɛkwɛ ni amɛwie lɛ Ga mli, koni kɛ mɔ ko miibo toi lɛ, ena akɛ anɔkwale amɛmiitsi Ga wiemɔ yisɛɛ. Obi. Ona akɛ shi, bei pii lɛ nibii komɛi ni baa wɔgbɛ nɔ akɛ Ga-Dangme bii lɛ, wɔsusuɔ he diŋŋ. Blɔfo baakɛɛ, ebiɔ ni bei pii lɛ wɔfeɔ very conscious. Wɔnyɛmimɛi amɛnyiɛ gbɛ kpakpa nɔ. Nɔ ni amɛfeɔ, emli tsiɔ jogbaŋŋ ni ajeɔ shishi kɛya he ko. Ni amɛ show real commitment akɛ shi nibii fɛɛ ni abaafee lɛ, ebaawo Ga nɔ jogbaŋŋ. Ni mla mli lɛ wɔkɛ wɔtsɛ Mankata wie off camera, ni ekɛɛ wɔ akɛ naa, amɛkɛ agashimɛi kɛ mɛi ni foɔ lalai kɛ nibii ena shramɔ ko ni akwɛ ni lalai lɛ komɛi atsɔ shishi kɛba Ga mli ni afee hee po. Ni no lɛ Ga pɛ ji nɔ ni abaala. Ni for me, I think this is great. Etsɛŋ tsɔ kɛ wɔkɛ wɔtsɛ kpee ni ji Nii Kojo Nseni Mankata baabote mli jogbaŋŋ. Obɛ Rosie, mashi nsra mi maha bo. Nyɛmimɛi amɛmiije kpo amrɔ nɛɛ ni amɛya break. Ni wɔnyɛ wɔkɛ amɛteŋ amɛkomɛi ana sanegbaa. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Amrɔ nɛɛ Naa Asafoanyɛ damɔ masɛi ni ebaagba mli be ni ena ŋmɛnɛ nifeemɔ kɛha nyɛ, ha ni wɔboa lɛ toi fioo. Ofainɛ, ogbɛi kɛ ogbɛnaa. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Nyɛfainɛ, migbɛi ji Asafoanyɛ Amɛle Oshegbee klɛŋklɛŋ, ni jɛ Asɛrɛ Kotopɔŋ nɔ, mikane shi Asafoanyɛ. Migbɛnaa hu ji Ga-Adaŋme, miji amɛyoo kwralɔ ni yɔɔ amɛteŋ. Ni otsɛ gbɛi okɛɛ Oshegbee, Asafoanyɛ Oshegbee, ofainɛ otsɔɔ wɔ eshishinumɔ fioo. Kɛ akɛɛ Asafoanyɛ Oshegbee lɛ, mɛi pii fɔɔ mi tsɛmɔ akɛ Kane. He fɛɛ he ni Kane yɔɔ, duŋ nyɛŋ ni eye onukpa yɛ jɛmɛ. Kɛ Kane shɛ he ko lɛ, duŋ kotoɔ lɛ. Kɛ Kane shɛ he ko lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni ta mli ewa diɛŋtsɛ, Kane kɛ eje kpo nɔ ta enyɛŋ ekpɛɔ. Hewɔ kɛ migbɛi ji Oshegbee lɛ, Kane atsɛɔ mi, hewɔ mikpɛɔ yɛ jeŋ fɛɛ. No hewɔ ni misɛɛ hu gbɛi ji Oshegbee klɛŋklɛŋ. Yoo, ogbɛi shishinumɔ eŋɔɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ te ona ŋmɛnɛ nifeemɔ tɛŋŋ? Wɔba biɛ kɛjɛ Soo, Soo Hall. Wɔnifeemɔ nɛɛ lɛ efee suruŋko waa. Kɛ miikwɛ nɔ ni wɔfee shishijee kɛ ŋmɛnɛ, tsakemɔi agbo eba mli. Eha ni mina akɛ, kɛ ofee nɔ ko shishijee ni ona tɔmɔ ni yɔɔ mli ni o-correct lɛ, ehaa ni oyaa hiɛ. Afi nɛɛ nɔ ni wɔfee nɛɛ lɛ, eha ni wɔ diɛŋtsɛ wɔmii eshɛ wɔhe waa. Yɛ ni Tsɛ Ofe lɛ kɛ wɔ eshɛ, wɔna akɛ nɔ ni eshɛ wɔhiɛ, ekɛ wɔ baashɛ jɛmɛ. Yoo, ofainɛ akɛ Asafoanyɛ, obaanyɛ ni ogba wɔ olumɔyeli lɛ he sane fioo. Mɛi baabi akɛ mɛni ji Asafoanyɛ, Asafoanyɛ, Asafoanyɛ. Asafoanyɛ, onibii feemɔ, nibii ni oyɔɔ feemɔ titri fa. Yoo, Asafoanyɛ hiɛ, yoo hu hiɛ, yoo diɛŋtsɛ ni ji yoo lɛ, kɛ yoo yɛ shia aloo yoo yɛ maŋ mli lɛ, esa ni maŋ aya nɔ waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ kɛ mɔ ko hiɛ foi ni omɔ miiye lɛ ni eshɛ yoo hiɛ, esa ni enyɛ ena nii ni eye. Kɛ nuu yɛ sane ko ni ebaakɛɛ yoo, yoo fɔ yoo ni ewɔ, esa ni kɛ eshɛ hiɛ pɛ ni ekɛ sane shwie shi lɛ, esa ni akɛɛ yoo fɔ yoo ji bo lɛ, onyɛ ni owa lɛ. Asafoanyɛ, oyɛ kɛha tayalɔ ji bo moŋ nɛ shi yei fɛɛ ni yɔɔ maŋ nɔ, bo ji amɛhiɛnyiɛlɔ. Bo ji mɔ ni esa ni okɛ amɛ ana wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ kɛ tsɔsemɔ. Taflatsɛ, kɛ mɔ ko yɛ gbala mli sane ni eyaaa nɔ jogbaŋŋ ni efɔ nine ni etsɛ ba loo ebɔ hiɛ, esa ni onyɛ ona nɔ ko kpakpa ni okɛɛ lɛ aloo otsɔse lɛ. Asafoanyɛ, bo ji maŋ kadimɔ ni esa ni yoo fã, esa ni owiemɔ, otalewoo mli, onifeemɔ, omaŋ mli nyiɛmɔ, kɛ ana bo ana akɛ mɛnɛ Asafoanyɛ ni, mɛnɛ onukpa ni, mɛnɛ efeɔ nii tamɔ bɔ ni onukpai feɔ, ewieɔ tamɔ onukpa wieɔ. Ofainɛ, te ona olumɔyeli lɛ tɛŋŋ? Fɛɛ sɛɛ mikɛ shidaa baaha Tsɛ Ofe lɛ. Jeee mihewalɛ naa, shi akɛni Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi nɛɛ, ekɛɛ dani oji la kuklu lɛ po yɛ musu lɛ mli po, mile bɔ ni oji, ni mile bɔ ni obaatumɔ. Hewɔ daa nɛɛ kɛ miwo ŋwɛi mikɛɔ Nyɔŋmɔ akɛ miida lɛ shi yɛ miwala shihilɛ mli. Because ato mi etsɛko mɔ nɛ, shi kɛ minako kwraa mina afii 6. Mɔ ko yɛ ni ato lɛ 20 years, 30 years, shi mi gbekɛ bibioo lɛ ni mina afii 6, yɛ ni Nyɔŋmɔ kɛ mi eshɛ, ekolɛ mɔ eshɛko jɛmɛ. Ni mikɛ wolo mihe nɔ shi daa nɛɛ mikɛɔ Nyɔŋmɔ akɛ mibi lɛ ehewalɛ, kɛ ni eha mi hiɛshikamɔ, ni eha mi shifimɔ ni manyɛ mikɛshɛ shɔŋŋ. 6 years nɛɛ, kɛ otee he ko, wɔmiifee program kɛ ohiɛ jɛmɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baaye odase baana akɛ atsɛɔ Kaneshie, Kaneshie, kɛ mɛni hewɔ atsɛɔ Kaneshie yɛ heshibaa mli. Mɛi baaye odase akɛ mibuɔ mɔ waa. Ni misumɔɔ ni mafo okadi kɛha mɔ fɛɛ mɔ, ni misumɔɔ makɛɛ mɔ fɛɛ, lumɔyeli lɛ dromɔ nikeenii ni. Hewɔ kɛ Nyɔŋmɔ fee bo dromɔ ni akɛha bo lɛ, nɔ ni po obaanyɛ ofee pɛ ji obaabɔ ohe shi. Nibii pii etee nɔ. Mɛi wieɔ sane, mɛi kɛɔ mi nɔ ko, shi akɛ tayalɔ, mikɛɔ Nyɔŋmɔ akɛ ekaha ni migbɔjɔ, eha ni madamɔ shi tamɔ okropɔŋ. Ekaha ni tɛ ko tswa mi. Lɛ ji mi Nyɔŋmɔ ni yɔɔ. Hewɔ be kɛ bianɛ fɛɛ naa, efata he koni kunimyeli lɛ ni miyashɛ jɛmɛ. Wɔle akɛ asafoiatsɛ kɛ asafoianyɛ, kɛ fɛɛ amɛdamɔ jara jogbaŋŋ, akɛ asafoianyɛ ji bo, mɛni krokomɛi ni onyɛɔ ofee? Kaneshie asafoianyɛ lɛ, Kaneshie asafoianyɛ. Kane ji mi fɛɛ mashɛ mikpɔ. Miyɛ nibii pii ni mifeɔ. Misɛɛ nɛɛ nyɛbaana akɛ, be ni afee Nii Faami Tɛ Yara, nyɛbaana akɛ ajie nɔ ko kpo. Shi nakai nii lɛ ni ajie lɛ kpo lɛ, mifee lɛ fioo ko hewɔ maŋbii lɛ naa. Shi miitao matsɛ maŋbii ajwɛŋmɔ kɛya nɔ ko. Be ni Nii La gbo lɛ, nyɛbaana akɛ oblayei komɛi ni amɛdress, ni amɛtere kuku lɛ, ni kuku lɛ mli tso, ni atere osɔnɔ, ni wɔkɛbafo shi yɛ maŋ jara nɔ. Mi Kaneshie asafoianyɛ, mi nine naa nitsumɔ ni. Nyɛbaana akɛ gbi lɛ ni afeɔ yara lɛ, nyɛbaana akɛ kɛ nyɛkwɛ maŋ tɛŋŋ, nyɛbaana akɛ adress jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛ amɛba nɔ, obaana akɛ tayalɔi ni damɔ shi diɛŋtsɛ, nyɛfainɛ, mi nine naa nitsumɔ ni. Be ni Teshie, Wulɔmɔ hu, shi duŋ lɛ, be ni eshɛ otsi ni abaafee yara, wɔtee jɛmɛ ekoŋŋ. Obaana akɛ oblayei tere kɛntɛŋ ni nu yɛ mli, ni ayɛ kɛmiishwie shi. Nyɛfainɛ, mɔ ni nyɛna ni nyɛyɛ mi nɔ ni Kaneshie asafoianyɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, mifeɔ nibii pii. Mitsɔseɔ gbekɛbii yei. About gbekɛbii yei ni amɛshɛko ni amɛnyiɛɔ. Misumɔɔ matsɔɔ amɛ be ni amɛbaakɔlɔ amɛhe. Be ni amɛnine naa nitsumɔ baafee. Mitsɔɔ gbekɛbii amɛnine naa nitsumɔ. Mitsɔɔ ŋtsɔifeemɔ. Mitsɔɔ be ni afeɔ liquid soap kɛ Parazone kɛ nibii. Agbɛnɛ hu lɛ, miyɛ nibii srɔtoi pii ni miitao mafee, ni maŋbii ana akɛ asafoianyɛmɛi wɔfeɔ nɔ. Agbɛnɛ nɔ komɛi hu kã mitsui nɔ waa diɛŋtsɛ, ni minu lɛ daa nɛɛ mikɛfɔɔ nɔ akɛ mafee. Misumɔɔ ni wɔsɛɛ mafee NGO. NGO nɛɛ ni mafee, abaabi akɛ mɛɛba. Misumɔɔ ni Ga gbekɛbii yei fɛɛ ni yɛ agbo naa ni amɛbɛ nɔ ko feemɔ ni amɛfɔfɔɔ, misumɔɔ ni mi Kaneshie asafoianyɛ nɛɛ maŋɔ kɛfata nitsumɔ lɛ akɛ makwɛ amɛ, hewɔ miikpa nyɛ fai. Miitao ni Gamɛi fɛɛ blublu ni yɔɔ nɛkɛ nitsumɔ lɛ he suɔmɔ amɛwa mi. Because taflatsɛ, kɛ oyɛ shia ni oye nii otɔ, mɔ ko yɛ agbo naa ni efo ni eyeko nii. Ni Bible lɛ mli kɛɛ kɛ oye nii ni otɔ pii lɛ, eshafeemɔ ni. Hewɔ miitao ni nii ni miyeɔ maha mɔ ko eko. Hewɔ Gabii blublu kɛ maŋbii fɛɛ awa mi, koni wɔha ni mɔ ko nine ayashɛ tsɛŋ, koni naagbee lɛ shidaa afee wɔnɔ. Yoo, asafoianyɛ, oshe gbɛ, mifɔ bo naa yɛ nifeemɔ srɔtoi srɔtoi ni kɛ mabi bo lɛ, tɛfitɛ nyɛ nyɛyɔɔ nu kɛ wɔ kɛntɛŋ mli ni eshwie eshi. Migbɛi ji Oshe Gbeye, nakai ji migbɛi. Hewɔ esa ni ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mafee lɛ, misheee gbeyei. Mifeɔ nɔ ko ni kɛ ona obi akɛ, ei, nɛɛ nɛ. Ejaakɛ kusumfeelɔ ji mi. Hewɔ no lɛ miteemɔ mli sane nɛ. Yoo, ekɛɛ eteemɔ mli sane, wɔbaada lɛ shi akɛ ekɛ wɔ ena shramɔ. Kaaye ni okwɛ Ablade TV. Bɛ Ablade abii, amrɔ nɛɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔtsɛ diɛŋtsɛ, Nii Nseni Mankata, ni ji ejwɛ nɔ, no ji akɛ Ga Asafoatsɛ nukpa ni ekɛ wɔ gba sane be mli ni abaaje nifeemɔ nɛɛ shishi. Dromɔ naa wɔje shishi wɔkɛshɛ shɔŋŋ, hiɛnaanɔmɛi srɔtoi srɔtoi babaoo abatsɔ mli kɛho ni wieɔ nakai. Mi diɛŋtsɛ migbɛi Nii Obodai Provencal, ni ji bɛ bulk oil storage bii kɛ transportation bii onukpa, eba ni ekɛ tsɛmɛi abagba sane. Wɔtsɛ Henry Quartey ebatsɔ mli, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ Nii Adjei Klu eba, no ji akɛ agbɛnɛ hu lɛ, bɛ wɔtsɛ Lord Commey hu eba. Ntsɛ, wɔha bo momo. No mli lɛ mina call ko kɛjɛ manyɛ ko dɛŋ nɛkɛ ni ekɛɛ akɛ bɔ ni nyɛfeɔ nɛɛ agbɛnɛ amɛye jealous kɛmiiba. Ni amɛ amɛmiitao ni amɛ amɛfee amɛ manyɛmɛi akpe. Hewɔ kɛji oje gbɛ ko ni mɛi komɛi yɔse akɛ gbɛ kpakpa ni amɛbaasumɔ ni amɛnyiɛ nɔ, ona akɛ gbɛ srɔto ni. Te ona nifeemɔ lɛ tɛŋŋ, agbeko naa moŋ, shi te ona lɛ tɛŋŋ? Miiha GaDangme fɔmɔbii fɛɛ manye, miibi manye hu kɛjɛ tsɛmɛi adɛŋ. Dromɔ naa, wɔshwie, wɔbaakɛɛ wɔshwie eba mli. Ni nibii ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ, kɛ mɛi ni wɔkpaa gbɛ akɛ amɛbaye nii lɛ odase lɛ, wɔna tsɛmɛi saŋŋ ni amɛbawo wɔ hewalɛ ko. Ni wɔbaakɛɛ akɛ conference ni wɔba afi nɛɛ, omanye sane. Omanye sane ni wɔmiikpa gbɛ akɛ be ni wɔbaagbe naa hu lɛ, wɔkɛ woji komɛi baadamɔ shi, wɔbaakɔ nibii komɛi baadamɔ woji ahiɛ. Ni tsɛmɛi aha wɔle akɛ wɔfee nu koni wɔkɛbaha amɛ, koni yelikɛbuamɔ ni yɔɔ ni amɛkɛbaha wɔ kɛ wɔhiɛ yaa mli lɛ, koni amɛkɛha wɔ. No hewɔ wɔbaakɛɛ akɛ shidaa wɔkɛha mɔ fɛɛ mɔ, ni omanye hu ji mɔ fɛɛ mɔ nɔ, ejaakɛ nɔ ni wɔbafee mɔ, wɔgbeko naa moŋ nɛ shi wɔbaakɛɛ eyɔɔ jogbaŋŋ. Oyɛ mɛi komɛi ashi ni obaada? Oo, tsɛmɛi, kɛ wɔbaada shi lɛ, wɔnyɛŋ mɔ fɛɛ mɔ shi wɔda. Shi wɔtsɛmɛi ni nyɛ amɛna hegbɛ ni amɛbaye nii lɛ he odase, ni wɔbaakɛɛ akɛ wɔtsɛ Nii Laryea Botchway ni ji enyɔ nɔ Nungua fɛɛ jaasetsɛ, wɔtsɛ Nii Laryea Afotey Agbo, wɔtsɛ E.T. Mensah, wɔtsɛ Nii Nortey Caesar, Mami Osɔfo ni yɔɔ Emmanuel Presby yɛ Nungua nɛɛ, wɔtsɛ Regional Chief Imam, wɔ Divisional Commander ni yɔɔ Kpeshi nɛɛ, kɛ wɔtsɛ Lord Commey ni shwane nɛɛ ebawo wɔ hewalɛ wulu ni wɔbaana, ebaaya wɔhiɛ yɛ wɔnifeemɔ mli. Wɔtsɛ Adjei Klu, wɔtsɛ Nii Agbo Commey ni ji Tema Agbafoatsɛ, kɛ wɔtsɛ amrɔ nɛɛ wɔbaakɛɛ akɛ wɔmanyɛmɛi komɛi ni ji nɛɛ La Jaasenyɛ kɛ Teshie Traditional Council, kɛ Ga Traditional Council, Kpone Traditional Council, kɛ wɔnyɛ Naa Momo Lartey ni ji wɔ MP ni yɔɔ Krowor nɛɛ, nyɛ ebaha wɔ hewalɛ, wɔwiemɔ jogbaŋŋ. Kɛ wɔnaanyo ni wɔbaakɛɛ wɔnaanyo ni wɔna jeee Ganyo moŋ nɛ, shi Ga maŋ nibii kɛ tsui nɔ, ni lɛ hu etao emɔ wɔ mli akɛ eba yɛ wɔhiɛ yaa mli ni ji Papa Osɔfo, His Excellency Bishop Samuel Ben Owusu, ni nyɛ lɛ hu ebaye wɔnifeemɔ nɛɛ he odase. Kɛ agbɛnɛ wɔbaada Nungua tso muu fɛɛ shi, Gbɔbu Wulɔmɔ King Nii Odaifio Welentsi Prof. Wɔbaada amɛ fɛɛ shi, ejaakɛ kɛjeee amɛ hu kulɛ wɔnitsumɔ nɛɛ baŋ nɔ shweshweeshwe yɛ Nungua. Wɔtsɛ Nii Ga, Nii King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ, lɛ hu wɔbaada lɛ shi. Wɔtsɛmɛi krokomɛi ni wɔkɛɛ wɔbaada amɛ shi, ekolɛ kɛ wɔnyɛko wɔtsɛ gbɛi fɛɛ be. Lɛ mina akɛ kɛ wɔtsɛ jogbaŋŋ. Wɔbaagbe naa hu lɛ, wɔbaada mɔ fɛɛ mɔ shi ni ebaye ebua wɔ. Ni wɔbaakɛɛ shidaa wɔkɛha mɔ fɛɛ mɔ, ejaakɛ wɔnyɛ regional minister diɛŋtsɛ ni eba, hewalɛ ni ebawo wɔ, ni eha wɔ fotro, eha wɔ fotro ni ji 30,000 ni ekɛɛ wɔkɛje wɔgbɛfaŋ shi, ni wɔtsɛ Nii Laryea Botchway hu ha wɔ 35,000. Ni lɛ hu ekɛtsɔ regional minister nɔ naa. Wɔtsɛ Afotey Agbo hu ha wɔ 5,000 kɛtsɔ. Agbɛnɛ Bishop Ben Owusu hu ha wɔ 10,000. Kɛ majiatsɛmɛi komɛi ni ba, mɔ fɛɛ mɔ. Ni wɔ, amɛha wɔ fotro, wɔbaada amɛ shi jogbaŋŋ. Wɔgbeko naa moŋ nɛ, wɔle akɛ mɛi ni wɔfɔ̃ amɛ ni amɛnyɛ amɛba yɛ be kpakpa mli lɛ, amɛbaatsɛ wɔ. Ni nɔ ni amɛyɔɔ feemɔ aha wɔ, amɛbaafee aha wɔ akɛ GaDangme fɔmɔbii. Nɔ ko mli ni misumɔɔ yɛ ohe akɛ hiɛnyiɛlɔ ji bɔ ni shika lɛ ni abakɛɛ, otsitsi fɛɛ ta kɛtsɔɔ maŋbii lɛ akɛ jeee nɔ ko ni kɛ nɔ ko po miiba nyɛgbɛ nɔ akɛ mitee nibii ni abaana abaajwɛŋ akɛ be ko lɛ nyɛmiifee nii nɛɛ nyɛkɛye shika aloo nɔ ko, shi nɔ fɛɛ nɔ blɔfo baakɛɛ transparent. Hewɔ kɛ wamɔ po mɔ ko hiɛ ni kɛ ekɛmiiba ele akɛ shi akɛbaatsu nii ni esa akɛ shi akɛtsu nii. Finally, eshi mɔ ko wulu ni ji wɔtsɛ Doctor Daniel Nii Nshai Macaulay ni ji onukpa ni hiɛ Magdan Group of Companies, lɛ kɛ wɔtsi mɔ fɛɛ mɔ ta ni wɔshi lɛ, no lɛ tɔmɔ agbo baaba eha wɔ. Ejaakɛ kɛjɛ be ni wɔje wɔgbɛfaa nɛɛ shishi lɛ, ehiɛ waa hu kɛ wɔshɛ he ni wɔshɛ nɛɛ, nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, eyɛ mli jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. No mli idea ko ba akɛ shi nyɛmɛi nɛkɛ asafoatsɛ onukpai ni ayɔseɔ jogbaŋŋ. Shi ekolɛ hu lɛ kɛ nyɛkɛ asafoŋbii, nyɛfee council ko hu nakai ni baa cover asafoŋbii lɛ, baaha ni nyɛsɛɛ atsi jogbaŋŋ, koni kɛ nyɛmiifa nane nɛkɛ abaakɛɛ bo ji Commander General lɛ, ohiɛ asafoatsɛmɛi ekolɛ akpe, shi ohiɛ asafoŋbii akpei ohai kɛ nibii, baana akɛ nyɛsɛɛ miitsi. Nɛkɛ nɔ nɛɛ o consider beyond ekolɛ amrɔ nɛɛ ni nyɛsɔ̃ɔ akɛ asafoatsɛmɛi onukpai nyɛbakpe lɛ. Eyɛ wɔ communiqué ni wɔbaaŋma, ni wɔkɛha tsɛmɛi, eyɛ mli. Ejaakɛ asafonaabuamɔ, ewa. Ni shika yaa mli waa. Ni wɔ bɔ ni wɔfo ji akɛ, wɔ Ga-Dangme nɛɛ asafoiatsɛmɛi onukpai fɛɛ ni yɔɔ kpokpaa nɔ abaaha wɔ akɛ ahu lɛ mɛi enyɔ mɛi enyɔ aloo mɛi etɛ mɛi etɛ, ni wɔkɛ form Ga-Dangme asafo. Bɔ ni afee ni kɛ Ga-Dangme lɛ diɛŋtsɛ fã, wɔyɛ asafo momo, ja ayatsɛ asafoi krokomɛi kɛjɛ he ko, ni wɔnyɛ wɔtsɔse amɛ ni Ga-Dangme lalai fɛɛ ni alaa yɛ kpokpaa nɔ fɛɛ, wɔbaatsɔ amɛ fɛɛ, wɔkɛ wɔshɛ he ko ni awo lala ko nɔ, amɛbaanyɛ amɛla. Ni wɔ wɔmiikpa gbɛ akɛ wɔbaana mɛi afee 100 yei kɛ hii, ni wɔkɛje nɛkɛ kusum nɛɛ shishi. Agbɛnɛ wɔ wɔmiikpa gbɛ akɛ Ga-Dangme lɛ, nɔ ko ni afeko, aloo nɔ ko ni yɛ wɔsateŋ, ni kpaako ntɔ wɔkɛwo mli ji, wɔbaafo Ga-Dangme fɛɛ aflaŋaa, kɛji Regional House fã, aloo Ga-Dangme fã, aflaŋaa ni baanyiɛ wɔ fɛɛ wɔhiɛ, ni wɔkɛbaatsu nii lɛ. Ni eyɛ wɔ susumɔ mli akɛ wɔbaana Ga-Dangme asafo kɛjɛ kpokpaa srɔtoi lɛ fɛɛ nɔ. Ni agbɛnɛ wɔgbɛkpamɔ ji, all the traditional areas lɛ, kui kui ni yɔɔ jɛi, wɔbaasumɔ akɛ wɔyɛ kpee lɛ momo, ni wɔbaawo amɛ hewalɛ, ni amɛnyɛ amɛfee kpee lɛ, ejaakɛ enɛ council ni, council lɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ ebaa mli. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle bɔ ni nibii yɔɔ. Ni wɔ council lɛ, wɔmiikpa gbɛ akɛ all the traditional areas lɛ baaha wɔ mɛi enumɔ enumɔ, ni wɔkɛfee council members. Bɔ ni afee koni amɛkudɔ Ga-Dangme lɛ, shi Ga Traditional Council nɛkɛ, wɔ area nɛkɛ, wɔyɛ wɔkpee ni wɔyaa. Ni wɔkɛjɛ asafoiatsɛmɛi krokomɛi, ni wɔmiitao wɔ recognize amɛ, aloo aha amɛ number yɛ Ga-Dangme lɛ mli lɛ, akɛ amɛ baaba, kɛ a-usher amɛ in. Shi kɛ a-usher amɛ in nɛɛ, no efeee amɛ council members, no efee amɛ akɛ Ga-Dangme asafoiatsɛmɛi a council lɛ eyɔse amɛ akɛ asafoiatsɛmɛi ni yɔɔ. Bɔ ni afee koni kɛ wɔmiitao amɛ yɛ kpokpaa nɔ, mɛi ni damɔ amɛnaa yɛ traditional council lɛ, wɔna amɛ lɛ, kɛ amɛfã amɛfata, wɔkɛ eko wɔyaa, wɔbaafã amɛ lɛ, kɛ amɛfã amɛfata akɛ wɔ fɛɛ Ga-Dangme fɔmɔbii ji wɔ. Ni asafo lalai, ani abaatsɔɔ lalai komɛi titri ni yɔɔ Twi lɛ mli lɛ kɛba Ga mli? Enɛ eka mɛi pii atsui nɔ akɛ bei pii nyɛ asafo lɛ, kɛ nyɛwo lala nɛkɛ, mɛi krokomɛi amɛnɔwiemɔi, shi jeee Ga nɔ ni mɛi maŋbii baakase nɔ ko kɛjɛ mli ni amɛna akɛ enɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Lɛɛlɛŋ, tsutsu lɛ, nomɛi ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔbanina. Shi bɔ ni Ga je lɛ eshɛ, kɛ bɔ ni Ga-Dangme lɛ efee, kɛ bɔ ni wɔwiemɔi laaje lɛ, wɔ akɛ asafoiatsɛmɛi, wɔmiisusu akɛ Ga-Dangme fɔmɔbii ni foɔ lala, aloo ni ŋmaa lala tamɔ Gashimɛi kɛ nibii lɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ amɛ, ni wɔkɛ lalai komɛi aha amɛ, koni amɛkɛba Ga mli amɛha wɔ. Bɔ ni afee koni kɛ amɛkɛba Ga mli lɛ, kɛ wɔ wɔnyɛ wɔkase. Kɛ agbɛnɛ ni ebatsɔmɔ asafo lala, ejaakɛ wiemɔ fɛɛ wiemɔ akɛfoɔ lala, ni wɔkɛ wiemɔ ko yɛ gbaa wiemɔ mli lɛ, wɔbaanyɛ wɔtsɔ ni eba Ga mli koni wɔ wɔla, ni wɔhiɛ nakai gbɛjianɔtoo lɛ hu mli ni wɔmiitsu. Ni wɔbo fai nɛɛ, oyiwaladɔŋŋ, onaamu wiemɔ, kɛ nɔ ko ni biko bo ni obaasumɔ ni okɛmu naa. Nɔ ni pɛ ni mitao makɛɛ Ga-Dangme fɔmɔbii fɛɛ akɛ, gbɛ ni wɔfã nɛɛ, ni kɛ wɔkɛɛ the asafo department lɛ yɛ maŋtsɛyeli mli lɛ, jɛmɛ ji he ni shikafitemɔ yɔɔ. Ni akɛ wɔ pɛ wɔbaafee lɛ, wɔmiifee moŋ nɛɛ ni tsɛmɛi komɛi hiɛ wɔmli moŋ nɛɛ. Shi wɔmiikpa gbɛ akɛ Ga-Dangme fɔmɔbii fɛɛ, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ kpaakpa fɛɛ abɔ mɔdɛŋ ni amɛye amɛbua wɔ kpee nɛɛ. Bɔ ni afee koni nɔ fɛɛ nɔ wɔbaafee, wɔfee wɔkɛwo Ga-Dangme lɛ hiɛ nyam. Ni kusum mli nibii ni wɔna akɛ efite kɛ wɔ asafo nibii ni efite lɛ fɛɛ, shika wɔkɛbaafee. Ni wɔmiikpa fai koni Ga-Dangme bii anyɛ aye abua wɔ, koni wɔnyɛ wɔtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni efo maŋ. Kɛ ehiɛ, ehia wɔ Ga-Dangme ni efee fɛo, efee fɛo eha mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ is proud of yɛ enɛ jɛ, kɛ nɔ ni yaa nɔ kɛ nɔ ni afeɔ. No akɛ wɔmiifã gbɛ nɛɛ, ebɛ easy moŋ. Wɔbaakɛɛ akɛ ebɛ easy like Osibisa baakɛɛ, we are going. We don't know where we are going. But Nyɔŋmɔ pɛ le he ni wɔyaa, wɔ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ baashɛ jɛi pɛpɛɛpɛ. Kɛ nyɛ baashɛ jɛmɛ pɛpɛɛpɛ. Ntsɛ ofɔŋ oyiwaladɔŋŋ. Shi quickly, nyɛ sabla ko ni nyɛpaeɔ. Nyɛpaeɔ. Mɛni ji nɛkɛ nɔ nɛɛ? Ni mibaana akɛ nyɛtsɛɔ nakai. Nyɛbaahere nɔ. Wɔ sabla ji kpaahiɛlɔi. Kɛ wɔhere nɔ, wɔhiɛ mli. Kpaahiɛlɔi. Wɔhiɛ mli. Ni Papa Osɔfo Abraham Lante lɛ, ŋshidaa wɔ kuma lɛ nyɛ ni eba, eha ni wɔle akɛ esa ni wɔna Ga-Dangme asafoiatsɛmɛi anthem. Ni ebaawa wɔ ni wɔŋma nɛkɛ anthem nɛɛ ni wɔkase. Bɔ ni afee koni kɛ awo be ni wɔbaagbele wɔ inauguration nɛɛ naa, wɔnyɛ wɔla nakai anthem lɛ yɛ jɛmɛ. Lɛ hu nyɛ, ekɛ eko ba mli. Ni wɔmiikpa akɛ gradually lɛ, wɔbaanyɛ wɔbafata wɔ sabla lɛ he loo, koni wɔkɛtsu nii. Mɛni nɛkɛ kɛba? Kɛtsu wɔna Ga wiemɔ hewalɛ yɛ mli. Ni wɔkɛ awie Ga wiemɔ, mɔ fɛɛ mɔ wie eko duɔ shi. Ni wɔkɛtɔmɔ, wɔkpe yɛ he ko nɔ kwɛ. Kaahere nɔ. Wɔnɛ. Ona, ni wɔkɛ nomɛi hu ba mli koni. Ofɔ, wɔkpa akɛ wɔbaaya wɔhiɛ. Shi moŋ lɛ wɔle akɛ shikpɔŋ nɔ lɛ eko yɛ trɔmɔ, eko ja, eko ejaaa. Wɔbaagbe shi, wɔbaate shi, wɔbaagbe shi, wɔbaate shi, kɛ dromɔ fee wɔnɔ, bɔ ni tsɛmɛi yɛ wɔmli, ni amɛ etɔko amɛ, wɔbaashɛ wɔshɛɛ. Wɔbaashɛ kɛ. Yoo, ofɔŋ oyiwaladɔŋŋ, yoo, bɛ wɔtsɛ, asafoatsɛ nukpa, Nii Kojo Nseni Mankata ni ji ejwɛ he onu nɛɛ ni egba wɔ nibii lɛ mli tibii fɛɛ. Enɛ eji bɛ ŋlɛ kome ni kɔɔ no ji akɛ shi Second Gadangme Council of Asafoatsɛmɛi kɛ Asafoanyɛmɛi Conference lɛ. Mi Nii Obodai Tɔgba Ashɔnkwa Osonu nɛɛ kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba kɛ Joshua Tawie Adom. Bɔɔ mɔdɛŋ ni o-subscribe to Ablade TV lɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni ogbɔ oshwa. Bɔɔ mɔdɛŋ ni o-like wɔ yɛ Facebook. Yɛ Facebook lɛ wɔgbɛi ji Ablade TV Online. Bɔ ni afee ni be fɛɛ be nɛɛ wɔnyɛ ni wɔkɛ nibii srɔtoi aba ogbɛ nɔ. Tswa, omanye aba.